E fārereiraʻa tīaʻihia teie i te mau Hāmoa, i ʻĀpia, tē tāhirihiri noa nei te mau reva o teie haʻutiraʻa, i te mau vāhi atoʻa tē faʻaʻāpīhia nei, tē faʻanehenehehia nei, nō te mau manihini o teie heiva. Mea au nā te mau Hāmoa te mau tataʻuraʻa tūʻaro, hōʻē rā, torotoro ai te ʻāʻau. Mea ʻaravihi ʻo Hāmoa i te pae o te faʻahororaʻa pōpō. Rugby. I like rugby. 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 Volleyball. Rugby, weightlifting. Volleyball. I like rugby. ʻAita ia e māereraʻa, ʻua ʻite iho ia tātou i hea roa te mau Hāmoa e haru rahi mai ai te mau fetiʻa. E haru ʻo Hāmoa i te fetiʻa i te pae o te faʻahoro pōpō e hitu taʻata, ʻeiaha noa rā terā te amoraʻa tāpau atoʻa e te haʻamāʻona. Te amoraʻa tāpau, te moto, e te haʻamāʻona. Mea maitaʻi atoʻa mātou i te pae o te paʻiraʻa pōpō. E ʻere vau i te mea au roa i te faʻahoro pōpō, tē tiʻaturi nei rā Emanuela Tau. Pēnei aʻe i roto i te amoraʻa tāpau, ʻua faʻaineine maitaʻi te pupu Hāmoa. Te mea pāpū, e tūtonu te mata o te taʻatoʻaraʻa i niʻa i te fenua Hāmoa, i terā roaraʻa e piti hepetoma. E taʻatahia i ʻō nei i Hāmoa, e mea au roa nō mātou. Tē tiaʻi nei au i teie heiva tūʻaro, e turu pāpū terā nō te fenua nei. ʻA e manuia ʻo Hāmoa i teie mau haʻutiraʻa. E tē tīaʻi nei rātou i te mau taʻata Tahiti, teie tā rātou poroʻi nō te mau māʻona nō te fenua nei. Tē tiʻaturi nei au e here ʻoutou i tō mātou fenua. Tō Tahiti, mea here mātou iā ʻoutou. Mai te peu e haere mai ʻoutou, te tiʻaturiraʻa, ʻia haru ʻoutou i te mau fetiʻa. ʻIa ora na Tahiti, tē fāriʻi pōpō atu nei mātou iā ʻoutou i te heiva tūʻaro i Hāmoa nei. ʻIa ora na mai Hāmoa atu. Hello, Tahiti. My name is ʻIa ora na Tahiti, ʻo Hélène tōʻu iʻoa, tē ora nei au i Hāmoa, ʻia maitaʻi ʻoutou nō teie mau haʻutiraʻa. For the games. Tē faʻatae atu nei au i te tāpaʻo faʻaitoito iā ʻoutou e tō Tahiti. ʻUa ʻite au mea pūai ʻoutou i te pae o te hoeraʻa vaʻa, nō reira, ʻa haere mai ā i te mau fetiʻa ʻauro. ʻUa oti, ʻua ineine ʻo Hāmoa i te fāriʻi i teie heiva tūʻaro e tāna mau manihini, nō teie taime, ʻua haru ʻē na rātou i te fetiʻa nō te maitaʻi e te fāriʻiraʻa. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.